Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Na ito'y titimek tinamdama, may sa timek, ang mga ipagpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed ken kuana, keperendigem tindalan na. I've wandered far away from God. Now I'm coming home. The paths of sin too long I've trod. Lord, I'm coming home. Coming home, coming home. Never more to roam. Open wide thine arms of love. Lord, I'm coming home. I've wasted many precious years. Now I'm coming home. I now repent with bitter tears. Lord, I'm coming home. Coming home, coming home. Never more to roam. Open wide thine arms of love. Lord, I'm coming home. Ay pag oras yu gagayem, nadanon man ang ti programa tayo, timek tinamnama. Kadagiti amin, ngayon na mapulo kitinem, mapagpagilyan, ay so pag nagdaan, dagiti kadaraan tayo, kakapagyan tayo, nga Ilocano. Sumagbay, ti programa tayo, timek tinamnama. Ti Timek Tinamnama International, ipapay kada kayo iti Our Great Hope Today Ministries. Manipod dito'y KOGH 94.3 FM, dito'y siyudad ti Los Angeles, California. At di manan ti pagayam yu ti radio, Pastor Vic Ariola III, sumangbay, papay na idanon na, ti damag ti panakaisalakan, kadagiti pagtaingan nyo. Agyaman kami tadakay dita, isu nagururay, nadungeg manen ti sao ni Apo Diyos. Katigitoy naaldaw. Kadita, agkararag tayo. O Diyos mi, ama nagayat unay, anyan nga nagimbag, tingkam panagadal katigiti sasaw. Ikararag mi, digiti amin nga kamaan, nga isu, manakasaga naman nga maglukat ti puso da. Kaya ti panunod da nga umawat kadagiti sasaw ni Apo Diyos.
ti pamindisyon mo o Apo. Iso ting kamarik na, ting kampanagadaw iti daytoy akan ito. Agsipod ta dinawat may amin na gitoy, dinapateg, anagan na po may Isus. Amen. Ti adalan tayo ti daytoy ngal daw, isu ti mangisalakan a Jesus. Anyan nga naging bag-unay, at dati gayem tayo, nga dadadya kumpiyansa tayo nga agtalek, iti maysa amanubot ni Jesus, amang isalakan kada tayo. Dito'y nasantuan nga surat kakapsan. Anya kaditi ko na ti Biblia, agalad ni Apo Dios. Namapantayo iti umuna nga Juan 4 versikulo 8. Pabasa dito na santuan nga surat kastoy ti kunaen na gagayem. Ti saan nga agaya, saan na nga mo ti Diyos. Tati Diyos iso ti ayat. Gagayem ken kakabsa. Anyan nga naging bag ng tuben na gito'y nga sasaw ni Apo Diyos. Ti Diyos iso ti ayat. Iso nga nasken nga mangmangted ti ayat. Ti aglaplapusanan nga ayat ni Apo Diyos kada tayo tinaldaw-aldaw, panangay aywan na kada tayo. Ika na tayo, dagiti agserbi, dagiti kasapulan tayo, apagbiag, taraon, sa diwang angin, orepay, dagiti aglawlaw, nga makasalibukag, aragsak, nga may pay kada tayo tinaldaw-aldaw. Gapukin ayat, pinarsuan na gagayem ni Apo Diyos ti lubong tayo. Ket inikan na da Adan ken Eva dagiti muno na nga naganak kada tayo, iti na isang sangayan abiyag. Amuyo pinanggap ni Apo Diyos a babaen tinaayat nga panagtulnog da sa andam to pulos amatay. Nakita yung makapsa. Na ita ti original nga plano ni Apo Diyos. Ngayon niya tinaramid da, makumbasayan tayo nalaing, ti kunaen, ti kapitulo 2 ti Genesis, versikulo 5 hanggang 17, anya tinaramid, dadan ken Eva. Sigun ka digitoy, na referensya ti Biblia, oray no mapantayo di jay Genesis 3, versikulo 6, kakabsat. Tinaramid dagiti muna nga dadakkel tayo dadan ken Eva, nagsukir da. Why? Sinalungasing da tinalawag unay, abilin ni Apo Dios. Siyempre no nagsalungasing tayo at naikat da di talagan ni Apo Dios kada tayo. Kastamot di kiti tattao no amuyo kakapsat. Mano nga taw-tawon nagunudan tayo da jay panagtalag ti tao. Kat madadaal na dyan nga panagtalag, iti may salay nga segundo, nakita yun. Kastamot tinapasamak kadadan ken Eva. Nagsukir da, nagsalungasing da, iti nalawag unay, abilin ni Apo Dios. Anyat, panangibaga tinasantuan nga surat kakabsat, iti panagsalungasing kadagiti bilbilin ni Apo Diyos. Anyada, isu dayjay naganen na isu ti baso. Dayjay tinagnaganen tinasantuan nga surat nga panagsalungasing kadagiti bilbilin ni Apo Diyos. Aduda tatta dagiti tattao nga rasonan da ti panagsalungasing da.
Dapat mangibaga na siyak mo't ti mabigbig-big na tao dito. Kat oreg sal dagitay tattao mo't nga mangisalbar kadakwada. Dagitay padadamo ilaeng agsalsalungasing. Nakita yung gano'n. Yung mamuyo, nubasahan tayo nga nalaga iti kasasaad ti tao iti may ti basol. Imay ti may nga padir na magsina ti tao kede Apo Diyos. Anya ter aramidan ti basol. Anya ter aramidan ti basol nga iso daytoy ti gapuanan na dagiti bunga dagiti aramid tayo anay basulan. Tinasantuan nga surat iti Isaiah 59 versikulo 2. Ibaga nadtoy gagayem nga natuprak dagiti talek ni Apo Diyos iti tao. Ket amuyo gapo iti basol mangsina manipod iti Dios agubwayan ti biyag. Laeng agubwayan ti biyag oray pa iti kapya ken ragsak. Mapukaw digitoy kakabsa. Apay gapo gamit ti basol. Nagbalin nga padir na ti taon saanan na mabalinan pay ti umasog ken ni Apo Dios. Amuyo ragragsak ini daadan ken Eva ti rupan-rupa ti panakiumanda panakisasauda ken ni Apo Dios ngem naikat da nga gundawa yakas kunayan ti Genesis 3 versikulo 8. Aging gana insina dati bagbagida manipud ken kuana babaen iti panagbasbasol. Sinumog garod ti mayat nga mapan ken ni Apo Dios ket kunayan tayo Apo kahit ko ti makiuman kahit ko ti makisango ken ka nga magbasbasol tayo met mabain tayo Why? Kasta ti kasasaad ken galad daadan ken Eva idi kakabsa. Insina dati bagbagida. Manipud ken kuana babaen iti panagbasol. Nalawag kakabsat nga kunayan tinasadon nga surat nga ti supapak when resulta ti basol anya patay. Adu tatta dagiti tattao nga matmatay gapu iti panagsalungasing dati linteg ti gobyerno. Inaramid da mutlaeng ti bukod da nga basol. Daduma pabasulin tayo dagiti tattao. Dahil basol tayo nga inaramid tayo. Pabasulin tayo pa iti iglesia. Pabasulin tayo iti pamilya tayo. Pabasulin tayo dagiti gagayim tayo. Sikapay lang pabasulin ti bagim no apay nga pinilim iti agbasol. Gagayem ken kakabsat. Lalawag ako natin sa aton nga surat nga ti patay agnanayon nga panakaisina ti Dios akas kunaen ti may kadwa ti Genesis 3 versikulo 23 ken 24 ken oray pa iti may kadwa nga Tesalonica 1 versikulo 9 ibaga na dito kakabsat nga patay when ti supapak when at resulta iti baso. Gapu kakabsat. Dahil di pa nagbasol daadan ken Eva manuti tortorayan ti basol ken patay. Mano kakabsat. Kumapantayo di Roma 5 versikulo 12 ken Salmo 51 versikulo 5 ibaga na ditoy kakabsat. Ti saludsot, Pastor Ariola, gapu iti daydi pa nagbasol daadan ken Eva manu dagiti iturturayan ti basol ken patay. Alaket ti sumbat ko ti dayta kakabsat.
inturayanda dagiti so amin at tao idi naparswada. Kayso dagarot timon una nga naparswa. Tunggal may sa anayanak anapukaw nga awan tinamnaman na. Basul kakabsat ti adda kadagiti kamkameng ti bagita yu akas kunaen iti kapitulo 7 ti Roma versikulo 23 ken kastamet ti Isaya 1 versikulo 4 hingga ti 6. Gaputa napalaad ken napakapoy ti naturalesa ti tao gaputi basol di na kabailan gagayem. Asukiren ti pigsa ti kinadakes iti bukbukod na apigsa. So kakapsat ken gagayem. Gapuda iti panagpasol da Adan ken Eva. Adu dagiti banag anapukaw. Adu kakabsat adda dagiti tallo abanag nga mapasamak intun umay kadatayo daytoy akapadasan. Alan basaen tayo nga nalaing ijay libro ti Jeremias 13 versikulo 23. Rumusing daytoy nga saludsod. Ti saludsod. Adda kadi mabalin ko apang balbaliw ti kasasaad ko ang managbasok. Dito'y Biblia, naglawag ng ibagana di libro ti Jeremias 13 versikulo 23. Ako na dito ay adda kadi mabalin ko apang balbaliw ti kasasaad ko ang managbasol awan apulos kakabsat. Iti Biblia kinito'y nga paset iti nasantuan nga surat ibagbagana dito'y iti animal nga leopardo. Amoyo ti leopardo may isa dayta nga kas nga paset ti pamilya dagiti leon ken pusa. Atap agsipod ta ti leopardo na labang unay ato ti lablabang na. Ta ti leopardo di na masuktan ti kudil na. Ti labang akalding di na masuktan ti labang na. Gagayem ken kakabsat kasta akmat ang managbasol. Jak masuktan ti kinadakes ko. Alag progreso tayo ket mapantayo ti may kadwa nga saludsod. Nga iso na ipuon ti kapitulo 64 versikulo 6 iti libro ti Isayas. Anya ti kuna ti Dios may papan ti naimbag nga aramid ko ken kinalinteg ko. Kunana nga isuda ti kasla nisnis. Amoy ti nisnis, narugit. No napamo pinunasan di dalikan, no pinunasan di bubidam, no pinunasan di tatawam, pakitam ket narugit di nisnis. Kasta ti karugit ti panagbiag ti tao ang nagpasol kakabsat kasla nisnis. Ti saludsod kuna namanen. Anya ti kuna ti Dios may papanti na imbag nga aramid ko ken ti kinalintag. Kasla nisnis. Wano narugitan unay apagan anay. No kasla nisnis. Kastamot ang kakabsat ti panagbiag tayo. No mapantay di Roma 7:18. Iturong na tayon dahito nga saludsod. Manu ti naimbag abanag nga adda ti unag ko. When manu lagi ti naimbag nga banag nga adda ti unag ko. Awan apulos. When gagayem awan apulos.
ti panagtungpal ko iti naimbag awan. Kinatalged ko, naimbag nga aramid ko, nis da amin kakabsat. Di daman mabayadan dagiti napalabas sa basbaso. Ket di da mategged ti biyag ko nga agnanayaw. May sapay kahit kung anagin pa'y daytoy. Ni Apo Dios nalintag sang kadi. Di na mawaswas tinasantuan alintag na. Ket di na kanunungan tinakabasol wenno nagsalungasing akas kunaen iti Exodo 34 versikulo 5 aging gana iti 6. Padasin tayo man nga basahin dayto. Kani Apo Dios may nga nalintag a Dios. Ket di na mawaswas tinasantuan alintag nga ket di na kanunungan dagiti nakabasol wenno nagsalungasing kasto man ti kunana iti Sagrada Escritura iti kapitulo 34 ti Exodo versikulo 5 aging gana iti versikulo 7. Ala basahin tayo tinasantuan nga surat ket kastoy iti kunana gagayem ket kakabsat. Kuna ti Biblia ket ni Hiuba bimmaba iti maysa nga ulet ket nakitakder ken kuana sa jay ket imbunanag na tinagan ni Hiuba ket ni Hiuba limasat ti sangwanan ni Moises ket imbunanag na Hiuba Dios nga manangaasi managparabor na inayag nga punto. Ken aglaplaposanan ti kinaimbag as si ayat ken kinapudno. Manalimutmat ti kaasi as si ayat amay paay kadigiti rinibribo. Mamakawan ti kinadakes ken salungasing ken baso. Ket ti uray kaano di na kanunungan tinakabasol. Nakita yaw. Ipasarong karna ti kinadakes dagiti ama kadagiti anak ken kadagiti anak dagiti anak may papanti may katlo ken kadagiti may kapat akapututan. Isungagan anak tayo kakabsa. Ano dagiti tattao nga kunada apay nga ta nga dagiti anak ko apo ko ket kastoy da. Apay nga ta anya nga ta tinagbasulan dagiti apong nga lakay ken apong nga bakit wenno anya man tinagbasulan dagiti naganak. Amuyo kakabsat dagiti pagsasaw anyaman nga imulam apitem to. Isungagan anad tayo oray dagiti panagrelasyon tayo nga pamilya. No naornos ti familia tayo kadagiti agdama apanawen kastantumot kadagiti sumarsaruno akapututan. Ngem nahanay pa nga maornos dagiti bagbagi tayo ket saan tayo pailayan ket agtultuloy tayo agbasol laglagi penyo dagiti sumarano akapututan. Tamay pasarungkar dagiti imulo tayo nga dakes. Isuta ta dapay lagundaway tayo ipakawan tayo dagita. Ornusin tayo dagiti bagbagi tayo na dapay lang iti panawen. Padasin tayo ni Apo Dios isu ti magtitipon ti kinapateg iti pamilya. Tanalawag kunana ditoy kakabsat. Kunana isu nagsubli mapapan iti daytoy a banag. Ket naglawag nga kunana ditoy ayaten nagakapsa. Namapan tayo nga basahin ti versikulo 7 kunana
ket uray kaano di na kanunungan ti nakabasol. Din kanyo na ito. Ipasarungkar na ti kinadakes dagiti ama kadagiti anak. Ken kadagiti anak dagiti anak agpapan may katlo ken kadagiti may kapat akaputunda. Ni Apo Isus isulaeng titungpal iti panagkamang tayo. Itatadagon daway tayo gagayem. Agsipud ta iso ti Diyos ti ayan. Agbalin kadi dagiti panagbiag tayo anayat kadagiti sama. Naglawag kunanan to'y. No saan tayo? Nga ammo ti agayat. Di na tayo ammo ni Apo Diyos. Nalawag dahi ta kakabsa. Ulit eh. Kas kunaen ti umunang Juan 4 versikulo 8. Isu ti ayat. Isu iti magmagted ti ayat. Gapuken ayat pinarswa na ti lubong tayo. Ket inadal tayo tatangal daw. Inikan na dadan ken Eva ti muno na dadakkel tayo iti biag. Ket iti panagtultuloy da ang agbasol. Lakamen dagiti sumarsaruno akapututan. Babayan ti panagsukir. Panagsalungasing tilinte. Adu dagiti banag amay raman kakabsa. Amuyo no dalaan kayat tayo nga ramiden iti daytoy akan ito kakabsa. Awanen sa baling entay aramiden no diket di dayjay nan anay nga panangikadden tayo tibiyag tayo ganito. Paglikodan tayo ti baso, agsubli tayo kenuanan. Isuko tayo dahito yung puso nga nanay. Ano sa lutsudan tayo? Akas ko na yan mo nga Juan 5 versikulo 11 ken 13. Adino ti yan ti biyagag na nayon. Kasano ti panagtalged ko wenno pananginamnamak iti biyagag na nayon. Pinasantuan nga surat. Ibagana dito ikakabsan. Tibiyagad na ti anak na. Mamati tayo lang kini Apo Isus. Awatin tayo kini Apo Isus. Agtalgedak. Mamangnamnamak iti biyag nagnanayon babae. Iti pamatik nga nananay kini Apo Isus. Pamati nga kay suna nga namnamak nga mangted ti biyag kong nagnanay. Agyaman tayo. Akas kunaen. Iti may kadunga Korinto 9 versikulo 5. Yaman pahay kini Apo tayo nga Diyos. Nagaputi biyag na ngagnanayo. Awatek day nga sakot. Anay kararakan. Ganap tunguan diragsak. Gagayem ken kakabsa. Makayat tayo ani Apo Isus nga mangisalakan ti biag tayo isu ti mangitunda kada tayo enggana nga madanon tayo iti pagaryan. Awaten tayo ni Apo Isus. Awaten tayo ti pamakawan. Awaten tayo matday tanaya. Nagkurang ti ayat tayo kadagiti sabsabalay, ipabaro tayo dahi tang ayat. Nagkurang ti ayat tayo ngagserbi, ipabaro tayo dahi tang ayat apa nagserbi. Nagkurang ti ayat tayo kadagiti pampamilya tayo, gagayem tayo. Agpipilnakawan tayon sakbay, mamay ni Apo Isus.
itay amo ti mapasama intong biga. Kat da ito kung daway tayo. Na umarakop da itang ayab kan awis ni Apo Jesus. Ti mangisalakan mo. Mamakawan ka di basbaso. Ti gayem mo. Kapagpalinan na ka anak pabagong parso. Patipon ti da iting anda. O Diyos may ang managayat mo na ito. Anyan nga nagimbag nga panunutan, di kinaimbag mo. Nga damang isalakan, nagayemi, ni Apo mi nga Isus. Yan tangay ito managbasol kami pa ilang kaskunan ti Roma 5 versikulo 8, natay ka gapu ka na. Karkararag mi Apo, mabistrad da ita, mabangan, tinagbangitan mi iti Diyos. Katagtuloy kami na naayat na anak mo, mamakawan, ken makipagnan ken ka, itinalaw ang tao, magsipod na tinawat mi na, tinapateng anagan na po ni Jesus. Amen. Gapuna dyan